Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗпе Тутарстанри наука академийӗн Марджани ячӗллӗ истори институчӗ пӗрлехи конференци ирттерчӗҫ. Икӗ хурӑнташлӑ халӑх ӑсчахӗсен пӗрлехи вӑйпа пуҫӑнмалли ӗҫ чылай. Ӑслӑлӑхпа практика конференцине тутарсемпе чӑвашсем пӗр йывӑҫӑн икӗ турачӗ тесе ят пани хӑех эпир тӗрӗк чӗлхипе калаҫакан икӗ халӑх пӗр тымартан тухнине ҫирӗплетет. Анчах тавлашуллӑ ыйтусемсӗр наука та ҫук. Икӗ этнос ӑсчахӗсем хамӑрӑн пӗрлехи историе тӗпченӗ чухне пӗр ыйтӑва хуравланӑ хыҫҫӑн тепӗр тавлашулли тухса пырать. Вӗсен тупсӑмне пӗрлехи ӑспа шыранинчен ырри ҫук ӗнтӗ. Эпир шырапӑр, чакалапӑр ӗнтӗ хамӑрӑн ӗлӗкхи тымарсене. Ҫав тымарсене шыранӑ май пирӗн нумай япала пӗрешкел япаласем тупӑнаҫҫӗ. Эпир вӗсене пурне те пӑлхарсемпе, пӑлхар тапхӑрӗпе ҫыхӑннӑ япаласем тетпӗр. Апла-тӑк пирӗн тутарсен те, чӑвашсен те пирӗн конференци ятне ҫырнӑ ӗнтӗ пӗр йывӑҫри икӗ турат тесе. Вот ҫаплах пулса тухать. Тымарӗ вара пирӗн пӗр. Совет саманинче ӗнтӗ ҫапла хӑйне евӗрлӗ вӑл ытла пит шавласа кайман та чару пулнӑ. Республика пур, республика территорийӗпе ӗҫлер халӑх пур, хӑвӑр халӑха тӗпчер, ыттисем ҫине кӗрсе ан кайӑр тесе уйрӑмах археологсене вӑл пырса тиветчӗ. Хамӑр территоринче те каланӑр, унта аяккан кайрӗ тесе. Вот ҫав япала ларса юлнӑ вӑл хӑй вӑхӑтӗнче те вара вӑл наукӑна япла мен чарса тытса тӑнӑ. Халь кӑштах уҫӑлтӑмӑр та ура ҫине тӑма пуҫларӑмӑр пулмалла. Наукӑпа политикӑна уйӑрма хӑнӑхмалла, тет Николай Егоров. Ӑслӑлӑха ҫӗнӗ ӑру килчӗ, хальхи вӑхӑт урӑхла ӗҫлеме хистет. Чӑвашсемпе тутарсем ӗмӗртен кӳршӗллӗ пурӑннӑран икӗ халӑх пӗр-пӗрин культурине витӗм кӳрсе самай пуянлатнӑ. Пӑлхар тапхӑрӗнче пӗр патшалӑхра пулнӑ. Ылтӑн Урта вӑхӑтӗнче те, Хусан ханлӑхӗнче те халӗ те юнашар таччӑн хутшӑнса пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа 21-мӗш ӗмӗр тӗпчевҫисем ҫӗнӗлле курӑмпа нумай кӑсӑклӑх уҫса малтанхисен ӗҫне малалла тӑсаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, чӑвашсем те пӑлхарсем, тутарсем те пӑлхарсем, анчах тутарсем вӗсем кипчаксем тӗпрен. Вӗсем килнӗ ҫак Атӑл ҫине хӑй вӑхӑтӗнче, вара вӗсем пӑлхарсемпе хутшӑнса кайса ҫӗнӗ халӑх пулса тӑрать. Хусан тутарӗсем, тутарсем тӗрлисем вӗсем. Пур тутар та пӑлхартан пӑлхарсемпе ҫыхӑнман. Аҫтӑрхан тутарӗсем пур, Крым тутарӗсем пур, Ҫӗпӗрте пурӑнакан тутарсем. Вӗсем, паллах, пӑлхарсемпе ҫыхӑнман. А ҫак Хусан йӗри-тавра пурӑнакан кипчак тутарсем кӑна кунти вырӑнти пӑлхар халӑхӗпе хутӑшса кайса, ӑна ӗнтӗ наукӑра ассимиляци теҫҫӗ, ассимиляци пулнӑ май вӗсем ҫӗнӗ халӑх пулса тӑраҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнчи конференци пӗр кун Чӑваш Енре, тепӗр кун Тутарстанра иртрӗ. Унта Шупашкарпа Хусантан, Мускавран, Ӗпхӳрен, Чӗмпӗртен, Якутскран, Самартан, ҫавӑн пекех Казахстанпа Венгрирен килнӗ 63 ӑсчах тӗрлӗ секцисене пайланса ӗҫлерӗ, историпе, чӗлхепе, культурӑпа ҫыхӑннӑ тӗпчевсене итлесе сӳтсе яврӗ. Палӑртса хӑварар, ку Чӑвашпа тутар историкӗсемпе филологӗсем асӑннӑ ыйтупа пӗрлешсе йӗркеленӗ чи пирвайхи конференци. Кӑсӑкланакансем тӗпчевсене статьясен пуххинче вулама пултарӗҫ. Гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗ ҫывӑх вӑхӑтра ирхи мӑкшӑсемпе те ҫакӑн пек тухӑҫлӑ тӗлпулу ирттерес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.